Bata. Hæ? Nei, ekki ekki. Þú, mér erum ágbala. Mér erum ágbala, aðra er fín. Hvar mér að kúli, ég er kúla sig að mér erum ágbala. Hei. Bæg. Námar, bæg þú. Bæg. Ram chicken, bari chicken ada. Arey. Mansa kah gitu balik kay. Kamu lagi yang bigger agil mansa kah gitu. Pin bar. Dia tak piti deh. Dia tak nasi piti. Ay piti. Ini saya nasi lagi. Tu hamar. Orang. देखिए कैसे कैसे बाबू घर बाहरता है अपने से खुद बाहरता है देख लीजिए मारा गए बाहर बाहर ही मतलब सीख गिलबर तू बाहर सीख गिलबर सब हमारे पक्का डाल मतलब तू